Jilbabnyo bali di situ lo? Iyo, Laila bali di toko Hikmah iko. Ih, Dara nio lo bali cak itu. Bos, bos. Itu, bos. Itu, bos. Ayo. Alah, makan. Ayo, le, bos. Baca. Itu kayak ado masalah. Jan ikuik-ikuik campuak leh, preman gadang mah. Ndak mungkin lah polisi ndak batolongan. Hei, pai kama? Bajak? Indak. Bos ko? Indak, manga udah gaduah-gaduah padusi ko, ko. Indak punyo pendidikan. Bos, nomor dia, bos. Pakak. Apo kecek kau? Uda indak punyo karajo, indak punyo pendidikan. Indak. Lapehan Uda. Ndak sopan bana Uda. Woi. Cari mati ang siko, ah. Sa jadi jagoan ang siko, ah. Dak. Lah bosan ang iduik? Dak baitu doh, Da. Amak Uda padusi. Itu padusi lo, Da. Aden lo ang caramahi. Ni nampak dang. Ang matian paja-paja tu. Pakak! Bengak. Kalian kapua! Bang. Paduik sila ni. Tu bagian ang, tu bagian den. Agak kalian. Ayo! Darang! Ko tas adiak. Makasih yo, Uda. Iyo, Diak. Uda lai ndak baa, Uda? Ndak baa doh, Diak. Tapi wajah Uda badarah, Uda. Tando laki-laki, Diak. Lain kali, hati-hati jalan siko yo, Diak. Yo, Uda. Elok Uda tu, Nak. Iyo. Oh iyo, sia namo Uda tu tadi? Oh iyo, Ndak. Uda! Namo Uda sia? Iqbal. Uda tingga di ma? Balando. Pakak!